Hola papus, aquí Colinplay con un nuevo video. Esta vez será del nuevo juego fan por Five Nights at Freddy's Sister Location para Android. Así es la versión para móviles del tan famoso Sister Location, disponible totalmente gratis en la descripción del video. Este juego fue porteado por Rageongames, lo subiré a Mega ya listo para descargarlo. Antes de que vayan a descargarlo aviso, este juego es una demo, así que solo dispondrá de la noche 1 y 2, así que avisado. Esto me despido papus, suscríbete al canal para más contenido, y si ya nos vemos cada semana en un nuevo video. Adiós. De fondo estarán viendo un gameplay si funciona esta vez, sí. Adiós. This cannot be changed later, so please be careful. It seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. One moment. Welcome, Eggs Benedict. You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button. Let's get to work.